Pada 26 Oktober 2024, kami memulakan kajian di Kampung Selimpodon Darat, Pitas, Sabah. Sebuah komuniti kecil yang kaya dengan tradisi. Tempat ini menjadi rumah kepada etnik Kimaragam. Menerusi proyek ini, kami berhasrat untuk menghidupkan kembali seni pembuatan perangkap dan senjata tradisional yang menjadi lambang kebijaksanaan masyarakat tempatan selama lebih 50 tahun. Pada awal pagi 28 Oktober, kami memulakan kajian dengan tekad yang tinggi. Perjalanan kami dari Kampung Buruni menuju ke rumah responden mengambil masa kira-kira 15 menit. Sepanjang perjalanan, kami menghadapi cabaran jalan yang agak lasak disebabkan permukaan jalan raya yang tidak rata. Kalau mau pergi di sungai besar pun boleh juga. Kalau di sungai besar itu dia apa lagi yang ada di sana? Di rumah-rumah lah sama Pondok-pondok gitu. pondok-pondok. Ya, Jadi Sebaik saja kami melangkah masuk ke dalam rumah responden, kami disambut dengan paparan pelbagai perangkap tradisional yang disediakan oleh responden. Antaranya, subol, mogun sawit, dan rungkasip. Selain itu, kami turut bertemu dengan dua responden lain, yaitu Encik Joni Bolok dan Encik Majawat Umbang. Jadi ini macam sini ada rumah-rumah itu kan yang simpan padi, mana ada lubang, ada tutup sini lah ini. Kira dia limpas, masuk, anak turun ini, ada petan. Ini sama juga kan, serupa dengan ini, tapi itu kasih duduk di tanah, ini kasih tangkut di atas. Bila dia itu tupai-tupai limpas dia jalan, karena ini mendapatkan dia masuk sana, takut kepala mati lah. Gitu. lukis. Jadi mau tahu nama angkol, umur, kerjaan itu sama itu sajalah. Saya nama Joni Bolok. Lahir saya 19 bulan 869. Memang asal penduduk di sinilah. Jadi kepercayaan agama Kristen. PCS lah. PCS. Saya nampak banyak sudah ada dua sudah gereja PCS. Banyak lah yang PCS punya. Ya. Lupa angkol. Ini yang jadi menjawab nanti. Nama angkol mau tahu juga? Menjawab. Umur 60 lebih. Memang orang menetap di sini. Ya, orang menetap di sini. Teruskan. Oh, boleh. Oke, semua sudah berkenalan. Jadi kita start lah untuk soal jawab yang kami akan tanya sama angkol lah. Untuk berkenan tentang sejarah ini perangkap lah. Ini satu kali senjata tradisi. Macam mana sejarah penggunaan senjata ini di dalam komuniti? Maksudnya dia punya yang sejarah dulu macam mana dia kasih lebih kembangkan lagi di sini komuniti cara penggunaan dia. Mulai ini satu nah. Nah, saya mana hukum mana mau. Kau 60 lebih, saya baru 55. Boleh memoros kuda bahasa Jawa. Karate kowe. Karate saya puri-puri lah. Asal dusun bang karate lah. Alhamdulillah. Oh, bagian nato dilo. Ito di gulu-gulu peno. Oh,
pinitutungkusan dagay do tengeri memal. Tu inono po panginsuk do tanom sid. Gopu kang yako tumo. Oh. Karate. Iya deh. Pembeli toko Korea. Ada. Susun lain. 午前8時40分、私たちは回答者の自宅や外で行われた伝統的な罠についてのインタビューおよびデモンストレーションセッションに移りました。このセッションでは私たちは回答者罠の制作過程、設置方法、そして主な目的について説明を受けました。Encik menjawab memasang bulu panjang di bagian atas pondok sebagai pengganti ranting kayu. Hal ini dilakukan karena perangkap mogun sawit biasanya dipasang pada ranting kayu pokok. Beliau menggunakan bulu ini untuk memudahkan demonstrasi, sekaligus menunjukkan dengan jelas cara pemasangan serta fungsi perangkap tersebut. Kalau dari sana dah lompat begini dia ambil makan jagung dia. Kena masuk lah. Nah, kena masuk kena ikat. Begini. Ada yang untuk yang tupai hitam punya ada besar sedikit. Ini Seterusnya, Encik menjawab memasang perangkap rungkasip di atas permukaan tanah. Perangkap ini direka khusus untuk menangkap haiwan perusak dan berbahaya seperti ular dan tikus. Demonstrasi ini menunjukkan cara penggunaannya yang efektif dalam melindungi kawasan sekitar. Pisau. Ada yang bikin cucuk tuh lubang hati panas. Ada 3 faktor tuh yang disediakan. Berapa lama nih mau kasih siap? Ini kalau semua ada sudah begini mungkin dalam 2 jam. Kalau ambil bambu lagi ya 2 jam. Kalau sudah ada sedia sekejap ya mungkin dalam 15 menit kah siap. Ya. Ambil saja tidak yang kos. Tenaga saya yang ada. Free, tenaga saja lah. Tenaga saja. Tenaga saja. Kasih balak begini baru buat masam begini kecil. Ini saja. Oh, yang itu. Itu. Dia nipis. Nipis. Ano no iti may PS no. Asa sino? Ngayon pa peso di. Nah, Buatin ka tumbuhan ataupun memang kita buat begini biar dia begini. Bagaimana? Apa yang mempengaruhi bentuk dia begini? Memang saja dibuat. ya. Dia ikut fungsi lah begitu. Ikut. Tapi memang ini dulu punya. Nah, begitu dia buat itu, sebol itu. Ini nama dia PES. Dia perlu pelan-pelan. Ya, pelan-pelan. Wih, tidak. Jam dia kasih begini dulu. Itu PS kau pegang begini. Coba bagi pisau tuh yang Pisau. Besar sedikit Pak. Itu lah itu. Ini PS kau Coba itu lah itu. Tembus. Anda campur. Tidak. Sampai sini datang. Ah. Tiga 34 pun boleh. yang apa nih tadi nih? Sogo. Dibuat sogo. Ini Ini logodon. Ini subol. Oh, ini yang subol. Itu telokon. Mantap. Cocok.
Mau juga 4 kaki oh. 4 kaki juga. 4 kaki baru cukup. Oh, udah punya Tapi kalau perempuan mungkin tidak kuat itu kaki ya. Kasih pinggang itu. Tebal. Tidak kaki tidak boleh. Di mana-mana. Encik Manjawat memperkenalkan alat tradisional yang digunakan untuk membuat perangkap, dikenali sebagai pes. Beliau kemudian menunjukkan langkah demi langkah cara menghasilkan perangkap subol dengan penuh ketelitian. Untuk tujuan dokumentasi, video demonstrasi ini telah dipercepatkan bagi memaparkan keseluruhan proses dengan lebih ringkas. Setelah selesai sesi demonstrasi perangkap-perangkap tradisional, Encik Johnny membawa kami menaiki kendaraannya ke sebuah sungai berhampiran untuk merasai suasana persekitaran kampung. Beliau turut memanfaatkan perjalanan ini untuk mencari bahan semula jadi seperti akar pokok di tepi sungai yang digunakan sebagai pemegang parang. Uncle, tuh semasa memburu ada pantang larang? Tentang larang macam tiada dan arah. Bunuh-bunuh sih lah gitu. Ya. Kecuali itu yang memburu untuk anu punya, yang pakai sinapang punya yang baru, kijang, payau, semua tidak boleh buru ya. Semua pun tidak boleh Pak, tapi kalau sudah masuk di hutan itu jauh-jauh daripada bandar itu, orang pun mau juga itu daging dia antam saja. Bukan kita kasih tahu kan, kita dapat ini, kita dapat itu. Jangan saja orang dibunuh lah. Berikut adalah ilustrasi panah dosada yang memperlihatkan reka bentuk tradisionalnya yang digunakan untuk memburu dengan ketepatan tinggi. Itu beladar itu ada 2 itu beladar besar-besar. Ya ikat sini. Seterusnya, kita dapat melihat ilustrasi panah do tombolog yang direka khusus untuk memburu hewan kecil dengan efektif. Pakai batu bulat. Pakai itu batu bulat. itu udah punya peluru lah. Kalau guna guli Akhir sekali dipaparkan ilustrasi tandus, sebuah alat tradisional yang berfungsi sebagai perangkap atau untuk kegunaan lain dalam aktiviti memburu. guna digital dia. Sebelum ke tapak perkemahan, kami berkumpul untuk mengumpulkan data yang telah diberikan oleh para responden. Penyelia kami, Encik Elvin, meneliti hasil kerja kami dan mengarahkan supaya semua maklumat yang dikongsikan oleh responden disusun dan dicatat dengan rapi. Setelah perbincangan selesai, kami bertolak ke tapak perkemahan untuk mengakhiri hari kajian kami. Lampiran dia tempat simpan gambar, tahu juga kan? Simpulannya, seni pembuatan perangkap dan senjata tradisional etnik Kimaragang di Kampung Salimpodon Darat bukan sekadar warisan budaya yang mencerminkan kecakapan, kreativiti, dan hubungan harmoni antara manusia dengan alam semula jadi. Tradisi ini telah bertahan berkat usaha masyarakat tempatan yang menghargai dan mewarisi kebijaksanaan nenek moyang mereka. Kami berharap dokumentari ini dapat memberi inspirasi kepada generasi muda untuk terus memelihara warisan ini, memastikan ia terus hidup sebagai bukti identiti dan keunikan budaya Kimaragang. Tradisi ini bukan hanya kisah masa lalu, tetapi asas untuk membina masa depan yang menghargai nilai-nilai kemanusiaan dan alam sekitar. Terima kasih karena mengikuti perjalanan kami.
Inilah warisan kita. Inilah cerita kita.